De regreso acá en Mamá por Siempre para conversar sobre el bruxismo, los dientes que pueden estar en peligro por estos actos. Está con nosotros el dentista Youssef Simón. Bienvenido, Youssef. Gracias. ¿Qué tal? Bueno, cuéntanos, ¿puedes explicarnos primero bien qué es esta palabra? Suena muy complicada, bruxismo, pero ¿qué es? Bueno, bruxismo es la acción o el acto de apretar los dientes, o sea, juntarlos fuertemente, o rechinar o frotar la dentadura. Puede ser a veces de manera inconsciente o voluntaria durante el día y sobre todo inconsciente en la noche al dormir, ¿no? Ahí es donde se produce más, me parece, Así ¿no? es, sí. A veces uno se levanta con dolor, inclusive de la mandíbula o con dolor de cabeza. Sí, se levanta con dolores de cabeza, dolores musculares, faciales, siente rigidez a la apertura bucal, dolor de oído, a veces zumbidos, ¿no? ¿Y las causas de este acto, de esta acción, cuáles son? Claro, tenemos una cierta serie de factores que, por ejemplo, tenemos la mala exposición de los dientes, que generan malas mordidas. Esas a veces por extracciones inoportunas que a veces se realizan, o digamos obturaciones más altas o bajas, prótesis que no están bien realizadas. Siempre van a quedar en ese tipo de tratamientos, digamos, se van a formar contactos prematuros en la dentadura. Entonces, en esos contactos prematuros es el momento en el cual el paciente siente que unos dientes chocan antes que otros. Entonces, durante la noche, de manera inconsciente, el paciente hace un mecanismo de desgaste para tratar de tener el contacto, lo máximo posible de contacto dentario, ¿no? Claro. Entonces, pero también tengo entendido que también emocionalmente, por factores emocionales, también uno a veces tiende por ansiedad, tensión. así es, también la ansiedad, los factores psicológicos, ¿no? Coadyuvan y a la vez agravan también a este tipo de problemas por la dentadura, ¿no? Claro. Tanto en niños como en adultos, ¿no? Por el mismo, digamos, el mismo día, ¿no? A veces en los niños por el problema, digamos, tienen ira, temor, por relación al colegio, entonces se da, ¿no? Esos casos. Hay niños estresados en esta etapa de la vida. Y en adultos, obviamente, por la competencia, digamos, el trabajo diario, ¿no? Claro. Es fuerte, ¿no? Entonces, ¿y qué causa, Youssef? O sea, ¿cuáles son las consecuencias de este acto que uno no se da cuenta? en verdad, las consecuencias pueden ser muy serias. ¿Por qué? Porque puede haber un desgaste anormal de la dentadura. Y el paciente a veces no se da cuenta de eso. El paciente a veces llega a la consulta tardíamente cuando ya tiene síntomas o dolores. Entonces, en esos casos ya es una consulta tardía, ¿no? Entonces, digamos, el paciente tiene que tener, la prevención es el mejor tratamiento, obviamente. Entonces, tiene que acudir periódicamente a las consultas. Y bueno, aparte del desgaste normal de los dientes, es por el apretamiento tan fuerte que realiza, las contracturas y los dolores musculares, que a la vez se van irradiando en la espalda, en cuello y en verdad todo el organismo, ¿no? Wow. ¿Y tiene un peligro para los dientes mismos? ¿Los dientes pueden después tener ciertas dificultades? ¿Cuáles son? Lo que pasa es que por haber un desgaste sumamente excesivo, puede haber mucha sensibilidad, movilidad dentaria, puede haber hasta fracturas, en las cuales, digamos, fracturas dentales por tanta presión que uno hace al morder, ¿no? Claro. Es muy fuerte. ¿Y las encías también se irritan, creo, o no? Se irritan, no, o sea, aparte de irritarse, se levanta las encías, se rapsodan, ¿no? Así es. Bueno, ¿y las maneras de curarlos, este problema? Bueno, primero, hay diversos tratamientos, ¿no? Pero si no tratamos la causa en sí de qué puede ser por una mala mordida o de repente un factor tensional, tenemos que tratar eso, ¿no? Porque hay un cierto tipo de tratamientos que son las férulas, que se ponen en las noches para evitar este tipo de dolores, ¿no? Perfecto. Muchísimas gracias. En realidad, gracias por estar con nosotros, pero justamente vamos a ver un video ahorita sobre esas protecciones nocturnas para no hacer bruxismos.